Awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn lehˬ, รัฐบาล le haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ บัตรคนจน maˇ k'oˆ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve 500 baꞈ leh 1000 baꞈ piˇ laˇ ve hpu chi teˇ hpaˍ hk'aˬ kaꞈ g'a ca yuˬ e ve, hk'aˬ hk'e g'a te yuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a na g'a tuˬ loˍ ve lehˬ, บัตรคนจน cawˬ taˍ ve teˇ g'aˇ le le, chi teˇ ha pa k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve 500 baꞈ leh 1000 baꞈ g'a ve maˇ heˆ mehˍ. 500 baꞈ leh 1000 baꞈ g'a ve chi lehˬ le, chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน cawˬ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve mehˍ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a le. Hk'e k'o ngaˬ hui 500 baꞈ leh 1000 baꞈ chi le hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a ca yuˬ e ve, hk'aˬ hk'e g'a te yuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ le. บัตรคนจน maˇ k'oˆ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi lehˬ le, รัฐบาล ve ธนาคาร htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ le. ธนาคารกรุงไทย k'oˆ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo ve ตู้ ATM awˬ hk'aw lo nawˬ hui le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน le chi ve yuˬ leh le, g'a ca nyiˇ yuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te nyiˇ yuˬ ve le k'oˆ k'o le, ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, บัตร chi le, co awˬ ตู้ ATM awˬ hk'aw lo g'a caꞈ keu ve yoˬ le. Caꞈ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, awˉ lawˉ nawˬ hui hpu hk'aˬ ma g'a ve shiˍ gaˇ ve law k'o le, สอบถามยอด k'oˆ ve naˉ le, hk'aˬ ma g'a ve hk'aˬ ma cawˬ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo nyiˇ nyi leh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o 500 baꞈ cawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o 1000 baꞈ cawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o oˇ hk'e mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ hpu nyiˇ tawˆ ve k'oˆ ve naˉ le ถอนเงิน k'oˆ ve teˇ hk'aˇ nyiˇ keu piˇ a. Oˇ kaꞈ nyiˇ piˇ a k'o le, 500 baꞈ 1000 baꞈ ve caˇ laˇ keu a laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ 1000 baꞈ g'a k'o, 1000 baꞈ ve caˇ laˇ htaꞈ g'a nyiˇ ve, 500 baꞈ g'a ve chaw law k'o, 500 baꞈ ve htaꞈ caˇ laˇ htaꞈ nyiˇ k'o le, teˇ hkui gaˬ k'o lehˬ le, hpu baꞈ law yuˬ a taˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hpu baꞈ a yehˇ yehˇ hkui leh hkui leh hkui leh tawˆ la ve le. 500 g'a ve chaw law k'o 500 baꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. 1000 g'a ve chaw law k'o 1000 baꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e te leh le nawˬ hui hpu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, taˇ leuˇ piˇ le baꞈ g'a k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve le, บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve yoˬ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve le ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui nyiˇ tuˬ ve รหัส ATM hk'e le cawˬ ve mehˍ le. Oˇ ve chaw hkawꞈ mehˆ cawˬ ve yoˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hkawꞈ mehˆ maˇ cawˬ ve chaw law k'o le, ธนาคาร ตู้ ATM กรุงไทย awˬ hk'aw lo hpu baꞈ nyiˇ tawˆ maˇ g'a mehˍ. Hk'e k'o le hkawꞈ mehˆ chi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le nawˬ hui tawˇ g'a tuˬ yoˬ le. Oˇ ve yuˬ leh รหัส awˉ lawˉ g'a nyiˇ keu ve le. Tawˇ paˍ haˉ te k'o le tuˬ nyaˆ tuˬ nyaˆ tuˬ nyaˆ tuˬ nyaˆ le hkawꞈ mehˆ le. Oˇ hk'e te a k'o oˇ hk'e g'a nyiˇ ve naˉ le. Nyiˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, hpu baꞈ g'a nyi a nyi ve le. Neˇ hui บัตรคนจน awˬ hk'aw lo hpu hk'aˬ nyiˇ baꞈ cawˬ ve le สอบถามยอด k'oˆ ve teˇ hk'aˇ nyiˇ keu piˇ a k'o, 500 g'a ve chaw law k'o 500 baꞈ caˇ laˇ cawˬ laˇ tuˬ yoˬ. 1000 baꞈ g'a ve chaw law k'o 1000 baꞈ ve caˇ laˇ cawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ le nawˬ hui ถอนเงิน k'oˆ ve le, ถอนเงิน maˇ heˆ kaꞈ กระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ g'a k'awꞈ nyiˇ ve law le. Oˇ kaꞈ nyiˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ 500 cawˬ k'o 500 g'a nyiˇ yuˬ ve yoˬ. 1000 cawˬ k'o 1000 g'a nyiˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hkui lo a heˆ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ตู้ ATM naˉ leh hk'e leh hk'e leh hk'e leh te k'o, teˇ hkui gaˬ k'o hpu haˆ yuˬ k'oˆ laˇ ve le. Liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o hpu law yuˬ a ve le. 500 g'a ve chaw k'o 500 tawˆ la tuˬ yoˬ le. 1000 baꞈ g'a ve chaw law k'o 1000 baꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ le taˇ leuˇ mehˍ le. Nawˬ hui บัตรคนจน le g'a k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o g'a yuˬ hk'awꞈ ve le. Leuˉ a k'o lehˬ, co kaꞈ hkaˉ k'o lehˬ, shu g'awˆ k'ai law k'o lehˬ le, maˇ g'a caˇ oˬ le. Hk'e k'o hpu nyiˇ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o taˇ leuˇ piˇ le. บัตรคนจน le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ hk'a dehꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ veu laˇ. Hk'e te leh le nawˬ hui g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, yehˇ caˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ le 500 baꞈ le 1000 baꞈ g'a ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo, chi teˇ ha pa k'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo, chaw mawˇ a shaꞈ 66 hk'oˆ ve teˇ moˍ ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Hk'e te leh บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi teˇ hpaˍ lehˬ le, awˬ kaˍ awˬ nyu ve ธนาคาร ตู้ ATM htaꞈ nyiˇ yuˬ hpehꞈ aw laˇ k'oˆ k'o, maˇ hpehꞈ mehˍ le, maˇ hpehꞈ mehˍ le. ธนาคารกรุงไทย le ตู้ ATM teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a nyiˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hpu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh pehˇ yehˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi law k'o ha pa suhˉ shehˆ nyi law k'o hpu taˍ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, chaw kaꞈ le ธนาคารกรุงไทย ตู้ ATM teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpu nyiˇ la ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ law k'o, maˇ g'a ceˇ le, a ma te leh k'oˆ k'o เครื่องขัดข้อง ve ceˇ le. Chaw nyiˇ maˇ jaˇ e ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o teˇ pawˆ maˇ g'a kaꞈ teˇ pawˆ ca k'awꞈ nyiˇ nyi la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ k'awꞈ na nyi tuˬ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. ธนาคารกรุงไทย maˇ heˆ k'o nyiˇ maˇ g'a le teˇ yanˇ le hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ha pa suhˉ shehˆ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyiˇ yuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Chi teˇ ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ รัฐบาล le baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw lo ga laˬ taˍ ve 500 baꞈ leh le 1000 baꞈ ve chaw le, ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ 9 ha pa September ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hui yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ceh tiˉ yuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Chi teˇ ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ รัฐบาล le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ awˬ hk'aw lo ga laˬ taˍ ve baꞈ hk'aw co บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve 500 leh 1000 baꞈ ga laˬ taˍ ve hpu yuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ ngaˬ keu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ hui geh awˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ haꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon taˇ leuˇ piˇ. Ngaˬ ve YouTube channel Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ cuˬ lo k'oˍ ehˉ kaꞈ g'a ga hiˉ laˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le laꞈ nawˇ peuˬ ehˉ g'a ga nyiˇ leh กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ mehˍ. G'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.